Tunia Ngalzang khomi kipawlkhawmte program neihna mun ding, fifth felicitation program neihna mun ding uh Rayburn Auditorium ahi a, huai zawn ah lut tou di. Zon di dan hi ve. Usher te le. Usher te le fel mahmah ve. Dak 11 a kipan di chi mahleh mi kim nailou dan e. Kan la hi min dia. Phuaizang hausapu. Joker khawm i lou maw. Nal mahmah e. Dam e, dam e. Yai, an huai lam ang maw. Annual General Body Meeting. Compere, ahihleh kei Samuel Guite ka hi a, huan a, ka lawm Lia Niangsialching ahi. Banah recording Lia Manzoukim ahi a, tuni program ahihleh. Biakching leh tung ta hi. Hello, Chairman pu, tuni program di chu bang a, na buaipih lua uh hia bang a hia? Buaipih pen mai mai. Kei a buai khalou pen, kei a lawm, kei a buai pen ni. Kei sang na buai sa tau pen. Ai le, program nop takin zang ni maw le. Oh, ye na le. Mi hong tung beh zel. Ngalzang khua pawlkhawm, i kawm bawl ua hong lemzakpih na hi ding a, tuni pen Toupa a ngah ding a bang, hunte ka zatna uh ahihna, Toupa a masa in na kiangah kipahthu kong gen in, na min kong phat uhi. Toupa, hiai Ngalzang khua, Ngalzang khua mi kipawlkhawmte'n ka thupiak leh ka gen uh Toupa, I kilemna, i thok thei a. Ahihkeileh i kong thok thei a. I lem thei a. Ka um ding nang, na, ei le ko, ahi na. Ei Toupa. Ei Toupa, ei Toupa, ei Toupa, ei Toupa. Ei na kong ti. Ei na kong ti. Kawlkawmte bang, ahihkeileh, 11, 12te bang. Ka gual tung tuang deuhte, a san deuhte bang, a san na bang, a ni kei lou. Huchibang pen Toupa, tukum in leng bang, huai te bang kei ding a. Nangmah ompihna leh nangmah makaihna lam in a. Ka heutute un, mai kong leh ka heutute un. Toupa tuni'n, a hunte nang patsak, nang patsak ta mai Toupa, pa kin na leh Toupa tuni. Toupa tuni ka hihte uh. Kua hiamte adia, zahtakhuai leh, ahihkeileh, kou sung na mah, khat leh khat ki. Election toh kibuak ding ahi a, hiai social leh na tuak kha mahmah. A tawp chiang a kha, bang a, kim kia lang ki paisa lo. lou de hi. Ai na. Buai buai kei leh, tuna buai mahmah ua. Zingkal a kipan in a, ei ding in a, ei ding in a sai sa. Buai a, buai buai hi. Buai hi la in a. Program nuam tak in a, tuni in zang ding in a, i vekin, a thak in, i kichial in a, i kingen ahi, a kipak e. A masapen in a, Ngalzang khomite, kong chi chen kong ngi nge, chi bum le. Thum bei chi ding e maw. Hi lam, kua lam, ken ki ung kidim sak lai. Koi lam ung ngai chu, chi lam ken maw. Na ki king tau hiam le. Thum bei. Ngalzang khomite. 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 Praise the Lord. Lungdam mahmah e. Pa keu i dan dan a tui thei ding in a. Ngalzang khomi hong pai khawm khempeuh a masapen in hong chial hi. A nihna, election toh kisai pen i program i et tak chiangin a, a masapen a hi het kei a. Ahi zongin, election paidan ding pen guideline hong bawlna uah, nidang a i election dan system hong hilou zaw deuh ahih manin a, a check na ding, kuan tam ngah pen, kuan teng ching ching etna ding pen, a hun hong la mahmah ding ahih manin ching conductor te tungah ka gen tak chiangin hong thukim piu ahih manin a, hun ukte leh conductor hong sepsak te tungah nakpi takin lungdam thu Election Commission te tangin a lungdam thu hong kawm hi. Ngaina, kei bang hong deih uleh kei minam leh nambat ngana hi leh ngana pen hi che kuan hong ding. Mi 11 na deih deih nong kep ding. Tua pen check na ding a, hun hong la mahmah ding in chin chia. Ka nge, commission lamte a kinge na hia. Tua tak a hong saipih ding, Election Commission a hong saipih ding in a, kei pen presiding officer ka hi a. Tua zoh tak chiangin, a nihna Pu T.H. Suanlian, tua leh, hi lam um ding leh lawm. Kei seppih dingte hi ei, ken chamau lai hong om ding a, ken a i gen bang leh te. Hong kual um ding hi uh chia, tua pen khawm ding hi china leh. Tua teng khawm ua, i mai lam a va check ding in, den chiang a result kuan na zong om ding hi pah hi. A thumna Pu N. Kozakap hong pai theilou maw. Lina Pu Sial Than Muan hong pai theilou. Ngana Pu T. Do Khen Thang hong pai theilou. Gukna Pu Pau Kho Chin Guite. Lungdam mahmah in a, Election Commission a ka saipih dingte hong tel theilou hangin a, a hong tel thei ding in a, hong sem lel nung in. Tua in a, hi lai pen na, Oliver. Hi tak a min kigelh a om khate maw. A om khate, hi tak a min kigelh. Tun gentehna in a, nau khangnoute pen i theih omlou lou maw kei. Kei bang ka theih omlou. Amau ei hong thei zaw sawm ve maw. Ei amau theilou. Bang hang hiam chih leh koi tu dak kite khawm nawnlou ve. Lamkaite khop zenzen a veng tuamtuam kihi in a. Kimu ngei khollou ve. Ei a kitheisa upa lam teng kithei thei. Naupangte theilou hi in a. Hi tak a min kigelh kha a om khate. Heh, takin a hiam mai hong ding kong maw. Tua chiangin Lian Kap Nu. Pi Lian. Michael Sanboi. Mangkhan Thu. Pau Sian Lian. Zi Pau Sian Lian. Maw, Zi Pau Sian Lian. Pau Siam Lian, hi mai, Zi Pau Siam Lian kua. Pau Khan Mang, H Pau Khan Mang. Pau Zamuan. Suan Muan Lang. Sawm Khen Mang. T Sawm Khen Mang. Tuan mai maw, sama tong om. Thang Khan Suan, C Thang Khan Suan. Om maw leh hi zong. Siambiakhoih. Siambiakhoih, what? Chinngaihnem. Chinngaihnem. Chinngaihnem, what? A min a kigelh hangin a, kei i right toh, chi mai ne. Lianzasing pen kuamah nung mak kei ko. Kuate khong tel sik leng zong ta theilou ding, Lianzasing maw, ta theilou ding ka chih chiang a. Chi ni. Hi ding, hi te, hi a ko. Ina, tuin a lai om ni in, i lai om pen number 1 pan. Hi lai a, number 1, 2, kik ding in a date pen 19, kik a ding in, a sung a ken si na, ka signature ka piak hi na. Tua omlou peuhmah pen a si. Tua chiang a, na kual hun chiang a, a nuai a toh kizom in, a koi zaw pen a chi, kitel lou te, lok a, a si ding e na bawl tu maw. Tua dan a kisisak lian ding. A lai na hi mi bang. Na mark tengteng a zero hi. Chi khat maw. Tua dan khat in hi sam lian in a. A strict lua chi hilou in tawm khat a lai khat hi sam kei leh. Kou teng na sep a mawk na suak te maw. A kikit bangbang kong kong mawk leh. Ka thuneihna ka tu chan sam ding e. Chi ngei maw. Chi ngei in a. Kong mawk na number khat. Okay. Heutu ding telna pai lellel lai. Pen belou mo. Heutu ding telna kha siam thei, thou thei tawp a kha sai dan uh hi. Zun va thai ngeingei di. Pasal upa leh numei ni mah ko. Tung Pathian, sih hoih in, tui bang kiam a nei zaw mai, umna in i ngen di uh. Aw tangtawn in manpha, lamzang a dam sung sa na hi. Dam sung a ka dam lai, sim dan hon sim sak in, pilna lungtang ka nei na di, na deihdan na hon sem a, omdan ka siam na di. Vualzawlna chiteng hon tuk in. I hindam sung mang pah in, vak bang in vul pah zel. I pa a i lai nite, lungkham di, ui kau bang hong sau di, lungnim ding, lungmuanna Pa kiang a ngen in. Dam sung a ka dam lai, sim dan hon sim sak in, pilna lungtang ka nei na di, na deihdan na hon sem a, omdan ka siam na di, vualzawlna chiteng hon tuk in. Leitung gam dai a paina, tuanlam haksa zong leh, tung Pathian lungtuak in, aw mi, na lau ka in thangvahna, tangtawn hinna neihna, mite in na mit ngai lou hi. Dam sung a ka dam lai, sim dan hon sim sak in, pilna lungtang ka nei na di, na deihdan na hon sem a, omdan ka siam na di, vualzawlna chiteng hon tuk in, na deihdan na hon sem a, omdan ka siam na di, vualzawlna chiteng hon tuk in. PhD a, ei pa kipat a, i bangzah hiam i nei lou a ki a, lawmman kipe ding ahi a, hiai panpihtu ding, Nalzui, i committee ma, Senior Ching, amau te kia ka, amau panpihtu ding a, huai banah, hong piak khiat sak ding poimoh in a, i khuan lian te, mahmah bang leh, na kisa kol leh bang chin ding a, tutung in a, pawl 10 exam mi 10, mi tampi na leh, mi sagih kinei manin a, huai banah 12 a kha mi sagih kinei in, BA a kha mi nih kinei in, PhD khat, doctorate degree khat kinei ahi. Huai banah i, okay, a masapen a, pawl 10 hong piak khiat sak ding, i khuan lian a zatu, Pu Doctor Liankhonam. te kha sak leh. Amah kha, ngaihna tuam in a kong chial ding a, amah kha mang dik tu ngal leh. A masapen a, piakkhiat ding ahihleh, Miss Kimlian. Kimlian ahi ding a, a thu kong sim masa ka di aw. Ngaidam lam. With greatest appreciation presented to Miss Kimlian, daughter of Tuang Kian Thang, in recognition of his or her success in class 10, 2022, bicycle first division from Rayburn High School, Churachandpur, conducted by CBSE, and huai ban ah chairman in suaikai a, Education Department in suaikai a, huai ban ah Pauzammuan in suaikai, secretary, huai in suaikai hi. A ban ah Chingzokim, Chingzokim ahihleh, a thu kiban zek sim nawn ban ah mai aw. A ban ah Khamphiang Sangguite, ahihleh Don Bosco High School a kipan ahi. A ban ah Khammuan Lianzama, Tania, a sisa na 62.2 first division, Don Bosco a kai hiam, kai ni. Chingnunhoi, Chingnunhoi ahihleh pa Zokhenthang Tonsing, Tanhoi hiam, aman kha 61.3 percent a zou a, first division, DK Town a kipat ahi, tu lam kha. A ban ah Kunglokimi, Kunglokimi a kichi leh, Thanglian Khupa, Mizoram a kipat ahi ding a, second division, Khawbung High School, amah la 62 ni. A bang zom dingin, T Khamkholian, Lianzana, T Lianzana, Tania, amah ahihleh second division, Ebenezer School a kipat ahi. Class 10 a kipat ahi. Tun a ban ah class 12, sorry. A zat a pai kun a tu sa lam mai de class 10 te. A thu te kibang ei te kong sim nawn tuan ta mai de. Class 12 a masa dingin ahihleh Dokhenthang ahi a, aman ahihleh first division la zou a, Saint Paul Institute a kipat ahi. Khammuansang. A ban ah zom dingin Paulunmung. Paulunmung ahihleh a pa Robin T Ma. Ahi. Amah ahihleh first division a zou a, Rayburn High School a kipat ahi. Higher secondary. A ban ah zom dingin Nangkhankhua Tonsing, a pa ahihleh Khamthianlal. Sorry, Khamthianlal, Khamthianlal. Aman ahihleh first division a zou a, Rayburn College a kipat ahi. A ban ah Namsonmuan Khawmte, a pa ahihleh Lianzi Khawmte ahi. Aman ahihleh first division. A ban ah zom dingin Pausawmlal, Pausawmlal ahihleh a pa ahihleh Late Kaikhochin, second division in a zou a, Rayburn High School a kipat ahi. Pau Lam Kua, Tualsian Pau, Tania, Second Division, Ebenezer Academy a kipat ahi. Ginsian Thanga, amah ahihleh Thanglian Khupa, Mizoram a kipat ahi ding a, amah Third Division, Mizoram a kipat ahi. A zat a pai Pu Paul, an Pu Pinum te khiatsak ding ahihleh degree tia leh PhD tu kum a doctorate degree nei te uh khat kinei ziakin amau ding mong man pe khiatsak leh. Tuna masa ding in a Miss Ruth Chinbiakhoih. Ahihleh N Tual, a pa ahihleh Tualkhanzam ahi a. Aman first division in a Rayburn College Sakap in a na zou khiatsak ahi. Ruth Chinbiakhoih. Amah zom ding in a, Gillian Naulak, Gillian Naulak ahihleh a pa N Gozakap ahi, aman ahihleh Rayburn College a Gangpimual a pina zou khiatsak ahi. Banah tukum a doctorate degree khat kinei man in a, amah kha Ginkhankhual, a pa ahihleh Niansuankham, NEHU nuai a. Tukum a hiai teng lohchinna kinei i manin huai banah, gelh mai khak, gelh khak lou om khak leh i nu leh pa te'n i hehpih takin a hong gen thak zaw mai leh. Tuna banah, khantohna kikumsakna, Reverend P Thokhankap, sak ahi. Kawm ngeingei chi hi, a kawm ngeingei, a meaning tak leh ka thei khol kei a. Bangteng leh kei leh kon chi diam khat kei. Ngalzang khomi! Kawm ngeingei! Ngalzang khomi! Kawm ngeingei! Leh kipahhuai a, thuin, i lak ah naute, siam tuang nei a, mi ai sa te, chiatin Toupa min i phat masa hi. Tumna, dangte tengteng ziak leh, i kipak pen maw. Toupa min phat in, hallelujah ka chi ahi. A bangteng gen mai in, amau ngei a hi oi chia thumna i nei masa di ua. Tuni a lohchinna na tang sate a min uh den hon gen kei na. Ken ahihleh ka theih ngei hi a vang mahmah mai a. Tun, bangteng leh tuni in amaute ziakin Toupa min i phat a, thumsakna amaute a i nei. Na thum un la, thumna kon nei. Ka biak leh ka biak Pa Pathian vantung sang pen a om. Khovel haksatna, lungkham buaina kal ah Toupa tuni in hun hoih manpha non pia a. Ngalzang khomi kipawlkhawm chi a. Min buain tuni in Ngalzang khua a na teng mite. Tuni in mi hiai zahte non pi khawm a. Tuni a hiai ka mai a ding tuailai laisiam taktakte ziakin na min thupi'n phat in kipahthu kon gen ahi. Toupa, tuni a hiai a lohchinna ngahte tengteng nangmah ompihna tang a, a sinlaite uh kuhkal tak a na pang a, tuni a hichibang a lohchinna ngahte ziak un kipak petmah in kipahthu kon gen ahi. Maban a, a zil tou zelna ding toh Toupa, nangman ompih inla, pilna, siamna leh theihna pia inla. Ahi a tuailai hun a kipat a, nangmah phawk kawm a, a laizilnate uah Toupa, mailam nawt a, nu leh pa zahtak a, nangmah laudan siam a, a hinnate uh tunung chiang a, dinmun hoih tak a om ding a, nu leh pa ding a kipahna hi a, nang a ding a na min thupina hi thei chiat dingin, na vualzawlna amaute ding thon ngetsak ahi. Hiai khovel se tak lak ah Toupa nangman amaute ompih inla, Daniel bang a, nek leh dawn a kikem siangthou a. Tuan ta kithei dingin Toupa, a hinna uh nangman na mabante uh na vualzawlna leh na ompihna kon ngetsak ahi. Hiai tan ban na pina, na ompihna, na kithuahpihnate ziak ka kipak uhi. Amaute ziakin tuni in Ngalzang khua a min hoih a, tunung chiang a leng Toupa, ahi, doctor bang, ahihkeileh siamna sang, engineer bang leh siamna sang tuamtuam te hong zui tou a, officer lianpipi hong hi a, mite panin muanhuai hong hi thei chiat dingin, na ompihna, kithuahpihna amaute hon ngetsak in, a maban in kuate tengteng uh, nangmah ompihna leh kithuahpihna toh, na hoihnate a tung a ni bang a tang a, Toupa, huchia amaute hinkhua tungtawn nangmah min phat leh pahtawi thei chiat dingin, na vualzawlna hon ngetsak in Jesu Khrist min in kong thum uhi. Amen. Leh, kipahhuai leh. Leh, chi sa mah bangin, heutute'n deihsakna thupi tak hon pia a, zan ni nih hiam paita in secretary puin hon call a. Huai, hiai hun zang ding a hon gen leh hi, kou leh program, Lamka lam khatou di dan a program ka na gen toh kituak kei a, Pathian lemsak mahmah in leh chi in, ka gen leh ka na amen pah a, tuni in hiai hun man tak, ka sa te man in hamphathuai ka sa a, Pathian tung leh heutute tungah kipahthu ka gen ahi. Te leh, a kal lak lak a lawhsak uh bang leh om maithei. A laisiam leh pian te leh hi kol lou maithei. Himahleh kukal taka a laisimna uh na pangte, tuni a i chih bang lohchinna ka hi. Amaute a lohchinna i kipahpih lailai, a lohsam bang leng i om tham ding ua. Amaute leng tuni in i thuakpih a, himahleh hiai lohsapna hi a tawp ngailou ahi. Lohchinna bulpi ahi, sapte'n ana chih mah bang tuni a lohsamte leng, amaute leng hong pang thak a, lohchinna hong ngah theihna ding un amaute ading leng i thumna ahi kawk ahi. Huaiziakin, hiai tuni a lohchingte hi, a maban uah Toupa ompihna leh kithuahpihna i deihsak a, tuni in hasotna tam lou leh chi hi. Tuni a hasotna thu i gen ding hi eite, i vek ua Christian i hih man un biblical perspective, Bible thu toh kizawi tawna, a point li a gen leng i chi ahi. I hun zinglam, zingpha chih zia i bawl hileh, a zekai sim tak ziakin tanglampha kon chi a. Tuni'n a i panna uah khopi lai sak uleh, ei chu ka khitui luang khin a. Hiai ah, tuni a i hih uh kha fifth felicitation program ahi a, a nga veina ahi a. 2019 hiai election Synod Hall a i zat lai in a, taksa lou ziakin damlou hi in a, ka tel a, malou ka dam, ka tel ka tel ta. Tuni a hiai a zahhuai, i guest honor te leh i chief guest host, i dia chial khat uh kha hong tel lou in ka thei a. Huai hi, bang ziak a diam a ziak ka thei kei a. Mi tampi dim ziak lua dia ka na kihoh sim leh, information diklou ziak a diam ahihkeileh, nasep buai tuamtuam ziak a man theilou lua hiam, damlou tan tam lua lai ahi toh, huchi khong a buai leh i om thei mai hi ka gingta. Bangteng hileh, hong pai khawm tengteng hileh, hiai a, pawl 10 pass te leh, 12 pass te leh, graduate te leh, doctorate ngah in a lawm te uh. Huai program, huai ding a hong pai khawm te tengteng, Ngalzang min in chibai kon buk ahi. Tuni ka lungsim ah chi nih a om a. Hun mang sau hileh Ngalzang genealogy apan tuni a hiai a hong tel kha naupangte, a khang hunna bel hi ta te leh khang hihna bel hi ta te kha tampi na theilou om ding ka gingta. Himahleh huai teng va sutna dingin a, i hun in hong nai ding ka gingta kei a, ka sut zom nawn na ding a. Ahihleh, a brief in a neu in kon gen dia. 1933 in a Ngalzang khua kisat a. Huchiin a kipan in a, Pu Kaikham te, Pu Kaikham te, a khosatpihte, Pu Khaptin te, Pu Liankim te, Pu Ngamtual te, Pu Thongkhoza, Pu Thangthum chihte, a takin kan gen kim thei kei ding a, kan gen na ding a, huaite, a aina pahpihte toh. Huaite hun lai a, i khua omdan, Ngalzang khua mun lui na sei ding ua, sei a hoh kha nailou, naupang na om leh leh. Huaite kha, zil khawm chiang kha bei ngai lul lai. Inn 18, 16 lak khawng ahi a, huaite lak a na khang khe pawl, den a i lak ua. Pa Tuanzakham te, ka u te lawi, a khang nih na, tou ahi ua, kou pawl a khang kum na. Nou tua hiai lak a naupangte tuni a, i pahtawi te uh, a khang nih na, realitan ahi ua. Huai hun leh tu hun ka kehkal chiangin, Sukhlai haksat dan i khua, khokil, India leh Burma gam kikil a om ahi a. Kuamah in khua leh kiphawk lou, kum khat an kham ding i nei a leh, huai toh kilungkim mahmah ahi a. Huchia, kim a pam sawm kam theilou in a, school a kinei kei a. Hilele private in a, i nu leh pate, i pu a, a te makaih in a. Huai tuin a, huai ding ua private in. A siam, a siam lou, midang lai a, manga suba kichite khong, ana, teacher in ana la ua private in a, Ginzasuan chite, Tuanphanthang kichite, Suangdaite, Tuansiangte chih khong teacher in ana pang ua. Huaite cement te hiai tua, ahi ua. Huchibang nuai a na khang kia, kal lak a private government school a kinei lou lou private a na om na, kou te khang hong tung chiangin, tamzawte ka na kai sang ua ka theih kam kam un a, haksatna tampi toh, sang ka bang a tai un a, lungsim bang a tai zel, ahihkeileh lamkal a om pai zong la te tak leh ki om lou ahi a, nu leh pate ana dawng mah ahi. Huchiin a, a polam nga dawng ki om lou ziakin tampi te, huchiin a, khuasung a, ana ki, khuasa tou a. Huai lak a, tuni a, student te, na hamphatna uh, nu leh pate na haksatna tampi kawmkal a, tate laisiamna ding deihna in a, hiai tan a hong na suanpih ua, haksa nuam chih omlou in a, ni khat kilou in a, lungsim bangbang a, zong, zong in a, hong na, hong na tuni in a, a ngah bei na, 24 tan graduate bang leh om ta, huaite bangtan tungtung ta ua chih, khasotna, gen di chi leh ang leng na, kama, i la in dong hon gen a, i la in a gen bang, pa tan kam la pua, i na gen mah hoih na lam, nu leh pate na, ai bang ma ka ka hi ua chi a, sia chi ma te. I thuah khawmna taktak leh theih, tuahna taktak khawm leh lou a, kigal leh maimai na ti chiangin a. Ahihtheih hiai leh, i kitheihna ding in a, kum khat leh khat vei vei kivon kawm la, Ngalzang kipan a pai, a kim a pam a pasal nei kha, a kim a pam zi nei kha te, Ngalzang khomi ngaihna ding leh, vai lou, kuan na tuang lam a ni a chi a, vai a, thingtang a, zing leh tak a vai lou kuan na a, i pai chiang a, tua vai pai ta chi chi, i kitheihna ding ua, nu sawl i seh te ko, tuni a, a khang ra ua bang dinmun a ding kha lai te kha, lunglen pi a kha siat pi pai ma ka leu chi. Ai. Kingaihna tam si. I neih theihna ding in a, kimukhawm tam leh, a dan um te toh chi bang ka ngaihtuahna a om a. Tou ten ka pi nu ka ni leh, tam piau piau leh, kei leh kei ka lo, ka bang a, ka Pasian ka toh, ka hi na, ka pi kon ye don kei ding a, tuni a hiai bang, program dang ni leh bang dang, kipak ki gen ko, ko in, hiai organization, organizer te'n a, organization a puak suahna uah, bang haksatna bang te te a, an suak uah chi te te a, tawm khat, ne wa da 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 te na i ha ka le chi le le wa ta pe wa ta, chairman le secretary le pe pe ni na, ai te ni ya pe la, ho pe suak le ki. Hiai le ka ngaihtuahna tengteng tuni in a, i tawm lua ziak in a, ka gen di a om zahzah dan a kon gen mai ahi. khatvei belna hi a. Huai leh, kipahhuai ka sa petmah hichibang kipawlkhawmna tel kha thei a damna ka nei hi, ka kipak petmah, huaiziak chibai kon bawl e. Leh, tuni leh, tena ka sepna lam toh kisai, kon gen kha zek a. Radio ah ka sem mai leh, kon gen chian mahmah. Hichibang kipawlkhawmna hi thupi ka sa a. Kei tuna ka ma ding pa na ding khin a, ding pa na om leh chi hi. Hon gen a huai. Huai mah kei lungsim ah leh a om a. Kum teng bang a hi, a sai ute na hon sai ziau hi, zin sa kou mahmah ka sa. Huai chiangin a hichibang mun a hi, kivang lou tel pen lai chiangin a, introduction bang kibawl ni chi hi a, hun sawt ding ahi a. Himahleh introduction kha kibawl. I vek un a kibawl kei mahleh a, kei kong kibawl ding a. Kei hi Khuplian Guite ka hi a, Ngalzang ah hi 80 kum apan in a ka na teng ua. Sikul bang leng ka na kai kha a Ngalzang ah. Himahleh, zilnate ziakin a Shillong lam ah ka na om a. Huai apan in a sepna ah Vaigam khawng ah ka na om in a, tua pension dek ta chih ziakin ahi, inn lam ka kinget leh hon phalsak ua, huaiziakin ahi, inn lam om kha ka hi a. Tun kha kei ka hampha mahmah hi, khopite kipawlkhawmna tel kha thei ding a ka om e. Tena haksatna thu gen tuna hi tampi gen nop te hi hon gen khin a. A hoih a. Himahleh tamlou ken leng, gen nop ka nei a. Ngalzangte nei a masa pen in a i theih ding ua di huai ka sak hi. I ki-awlmohna uh, i ki-itna uh hi khahsuah kei leh, leng kip deuh leh, deihhuai ka sa. Bangziak a huai gen mawngmawng hiam ka chih leh, kei bang leng Ngalzang a ka na ten lai un a, malta zuak in a ka kuan a. Malta saute, hun kaltak kan phate. Thei ngeilou hi chiang a man tam lua. Dihdan a gingta in buak leh, bus tung a tu a sit leh tang zong lou. Bus tung a tuang. New Bazar i tun leh, tite pawl a kitu mai mau. Huaiziak a hon hot chiang ua kha deihdan un ahilou, ek zuak mah kimang. Huchi laitak a, Datul pan a, Chief Guest pan a hi hon kha, hon leng tenten a, bang e na buaina chi a. Doctor khat hi zen chi na, amah hi na kha, koih khia hi na, kei ka sahib toh. Huai a, Old Bazar lam a hon paisuk pih a, huai a, sel a cheng 7 a cheng na hi a, khat in a hon khot pih a, kipakna te huai tuni tan a thei. Hi a huaiziak a, i ki-itna, i ki-awlmohna te hi thupi lua bou, i kou ahi chih hi, kon gen nuam a. Huaiziak i kou khat lou, Ngalzangte na, i nei uh. Tua tu kha mah, ka phuaktu i te ua. A manpha mahmah, Ngalzang mipite a ding a zong manpha hi chih hi, kon gen khe masa nuam e. Leh siamsinna lam ah hi, lut ding a, siamsinna hi, tu chiang in a IT, Information Technology kha, a sang lou ta a. Kei tate bang in chu, ka gen chiang a leh internet a deuh chih theih khop in a om a. Bangziak ahia chih leh amau phone a pan khawng a, internet a pan khawng a zil ana hi maimah ua. Huchi dan ahi a. Himahleh siamna zilna hi kei deihdan in tu, pan sim tongtong pen mahmah hi, pan a pan pen mahmah hi. Huai hi lohchinna bulpi in a ka thei a. Huai ding in a, tulai a siamna a zil laite hi kon chiam nuam a. Huai chiang tu zingkal a, pan a ka lungsim a om. Hiai a, ngeingei ka gen di chiang ka lungsim a kon kuanpih leh tu. Sepna zonna lam ah ahi. Sepna zonna hi kou hun khawng in a, All India Competition Exam kha a kinei a. Huai kha khatvei a ki exam a, a ki pass leh typing test bang a kinei a. Huai a ki pass nawn leh kha, kiching hi maimah, offer of appointment, call letter kha kimu maimah kha le. Himahleh tu chiang in a huai ahi nawn kei a, a deih taktakte, a tum taktakte lou a ding a kha chance om nawn lou ahih ban un a. Tuni a hiai a, laisiam taktakte'n a, memento a khiak sel ahi, a lungsim a thei mahmah leh chiang in huai ka sap chu. Sorkar paidan kha a kikhek mahmah ta. Indira Gandhi te, Rajiv Gandhi te vaihawm lai kha ahi nawn kei a. Ka kam pha. Muaina hang e, thei lou. Gilkial sim kha hia le. Ka kam sim bang yom ding a hong zat ta. Na siam kei le. Gim taka, gim bang zang kha ding hi. Kuapeuhmah, hun nuam tak zang thei a lou na, lungdam huai sa pen mah ahi. A masa in a, Ngalzang khomi kipawlkhawm leh a vaisaipite leh Zangpui vangkhua mite tengteng. Ei pilna, ei siamna hiam ahihkeileh vaihawm siamna ziak a hiai bang hun zang, hun nuam zang kha i zaw kei a. Pathian lemsakpihna ahi chih i phawk a, Pathian lemsakpihna leh mapihna ahi chih i theih manin a masa in a i biak Pathian tungah kipahthu i gen ahi. Tuni'n a, i program hun nanung lam ah i ding ta a, i gintak sang mah bangin a, a fifth felicitation program himahleh, kia ding in a, tuni khatvei ka man khakna ahi a, hiai bang NKK program ah, lunggulhna, hun paisa tia, telutna te lungsim na nei kha mah ta leng zong, tua bang hun te na kitel theilou in a, i om lem chang lou ziak in a, tuni'n hiai bang hun ah, i tan lianpi tak bang hong na guan ven hun ua, i puak zou vual lou i chi hiam, i tan vual lou tan ka hih manin a, a diak takin a, i makaite, NKK committee member te tungah, a diak diak in a kipahthu a hon gen sawnsawn hi a. Chih mah bangin a, gen ut leh, i ngaihtuahna tampi tak i lungsim ah, hiai mun ah i om khak chiangin a, hong kilou tuntun in a, ngaihtuahna tuamtuam tampi tak, ahihkeileh nopna te bang, dahna te bang i lungsim ah hong suak tuntun in, a tuate tengteng va gen mawk ta leng zong, hi theilou ding ahi in a. Tuni a diak in a hiai bang program i zatna, i khomipite a tel ding a kilawm taktak ka sak bang tel mu a om louhna, a koi ka sa pen mah ahi a. Diak in a, a min lou, ka sia kei lehang, a tel ding san deuh bang a ken ka lungsim a ka na koih mi bangzah hiam om ahi in a, tua bangte a mel ka muh lou, ka muh kha louhna, dahhuai ka sa pen mah hi. Tuni'n hiai bang kipahpihna, i laizil laite, siamsinte, vual tungtuan a i chi ding a, pawl 10 leh 12 te tangpi in i deuh in a ka thei a. Tuate ban ah, doctorate degree ngah, Pu Ginthankhual bang ana hi in a, kipahhuai sa, hiai bang te om kei leh, hiai bang felicitation program kizang theilou ding ahi in a. Tuni a hiai bang a i siamsinte, siamsinna lam ah pawl 10, ahihkeileh 12, ahihkeileh doctorate degree amau a ngahna ziak ua hiai bang vaisai thei hi in a, amaute tungah lungdamna thu kou sawnsawn hi chih i kong pulak na ahi a. Ka chihsa mah bangin a, Hi pen tak a Chief Host a nong zang mawk. Tuate hiam dan a thugen siam leh na lunggulhna bang uh thute, nute hong a suan theilou ding ka hihna, ka gen bangbang, ahihkeileh ka gen khak dandan, i pum dan zong ana siam leh te, ana siam chiat un chi'n a, i kong ngen nopna ahi sawnsawn a, i hun pen i haksatna lam tampi tak heutute'n a hong na gen khin ta ua. Tuni'n kei zong ka theih khamkham a diakin a, hiai a siamsin laite, tuni a amaute ziak a i kipawlkhawmnate uh zang thei hi in a, tuate'n maban saupi tak nei lai na hih man un a, tua bang a tup kichian tak, tup kichian tak mailam ah nei tou lai leh, tua chiang lel tak a i hun sa mai lou a, mailam saupi in kawm a, na lam paina uh chi diam, na kalsuannate uh i nong pai tou semsem di uh deihsakna thu kong gen ahi a. A tawm a tam chi kei ulai, Nalzang khomi kipawlkhawmte thumna di panpihna ding in a, kou toh kituak ka hih theih khamkham bangzah hiam kong tawisang ua, tua i lamkai lamte hong sansak leh, tuate i hong ngen nop ahi a. I ka lawmnu'n piak khiat sak mai leh maw. Kong pe khawm mai. Lungdam e, lungdam e, Nalzang khomi kipawlkhawm in a, mai lawm semsem hen la, lungching semsem hen. Hong thokik sak nawn di hi. Van daitui aw, tun na hong thokik sak aw. Na pahsak kik dingin kou tung hong kia aw. Van daitui aw, hong ngai ung e. Vah leh hatloute dia hatna hi di, nuntakna kisiate di. Van daitui limpi aw, kou a dingin, hatna pia din hong kia lai ve maw. Sepnel gam keu tawna ka paina, ka nuntakna vul zou ta. Na van daitui dawi in khut hong lang tou in. Khualai ka hong kuan in tha hong lim kik in, Toupa aw ka lusa thak nil aw. Vah leh hatloute dia hatna hi di, nuntakna kisiate di. Van daitui limpi aw, kou a dingin, hatna pia din hong kia lai ve maw. Zan len hun in daitui a kia a, lou hing nunna hahsak zel. Dai ni ni a, nang ngai a ka hun hun hi. Van a daitui aw kei tung ah hong kia inla, aw ka nunna tha hong dim kik aw. Vah leh hatloute dia hatna hi di, nuntakna kisiate di. Van dai guest of honours, chief host te, leh tu liang pai khawm mipi, nu leh pa te, leh siamsin student te tengteng, na vek ua tungah kipahthu kong gen masa hi. Annual report kong bawl ding ahihleh, kum beisa 2021, December ni 22 a, Central Lamka YPA Hall a program i zat uh, huai a pat a thu kipahlak te ahi. Awle, kipahhuai sa tuni'n a, i bylaw bu hoihtak mai kinei a, ya, huai se se ta, hiai chih dan a dah, ya, chih ni. KK in a activities i neih kum khat sunga, huaite, tuna banban in, gen a, huaite na nei ding. Ka chih bang in a hiai bylaw bu dan in a i KK phukkhiat na san uh mai, san uh, nou ni dah dia, kinoppi a kidahpih ding chih ahi dungzui in a, tu kum khat sung ni thum Central Lamka YPA Hall a program i zat uh apat tu ka na mi, i mahmah mi sagih in a thupina kong na zat sam ahi. Amaute a min uh puankhiatna, sinkhiatna kong nei masa ding. Date ni 4, January ni 4, kha khat, 2022, tukum January ni 4, Pu Kou Chin Lian, 86, 89 years, Pu Kou Chin Lian, kum 89, son of late Pu Tuan Pum. Aman kha ni 4, kha khat, 2022, hong om lou sala. Huai banah, a nihna in a Nu Forzania, kum 73. Wife of Pu P Ginkhanpau. Aman kha ni 16 January 2022, tukum January 16 a hong om lou sa. A thumna dingin a, Nu Ngaithianching, wife of Pi Kou Biaklian. Aman kha ni 29 kha li April 2022 a, hong om lou sa hi. Huan a, lina dingin a, Lalminthang, son of Khamsamung. Aman ni 5 kha nga 2022 a, hong om lou sa. Huan a, a ngana dingin a, Pu L Khamkhanthang, kum 68, son of Let Sungkai. Aman kha ni 11 kha nga 2022 in a hong om lou sa hi. Huan a, a gupna dingin a, Miss Chingngenhau, kum 47, son of Let Songkhanpau. Aman kha ni 8 kha 8 2022 in a hong om lou sa. A sagihna dingin a, Nu Lalhriatpui, kum 38, wife of Kamsuannu. Aman ni 4 September 2022. Amau teng banah, tukum i si tam mahmah ua. Khualam ah leh mi nih bang ahi a, Pu Chiangbuai toh Thangzamung, Ta Thangzamung. Son of Pa Khalam mah, ta si. Banah, nopna lam ah gen leng, tukum a Ngalzang khomi kipawlkhawm in a i loppihte. Hiai mi thum ahi ua, amau teng chauh kithei kha chi ni, pasal nei khia, zi nei khia, amau teng chauh i kihoi khomi. A dang leh om hia, huaite kha tua loppihna kuangpi, biaksekte kipe thei lou maw. Amau zikute, i bailon maw, chiang a. Huai, a loppihna i neihte, khatna, Pi Thangthiankham. Ahi a, aman January ni 19, 2020 a loppih nei hi. A nihna dingin a, Pi Ginkhansing. Ahi a, son of Lianzanang. Aman kha ni 1 April 2022 in a zi nei maw. Huan a thumna, Esther Nembiaknun, daughter of Pi Kungthanma, aman kha ni 5 kha 5, ni 5 kha 5, 2022 kha pasal nei khop hi. Tua hiai sun a ka gente kha, i bel hi kha khua a, ke ki mina ka na ki nei zel. Huan a, Lalminthang toh, tun a lungngai ka chin chu, Nampuan a, kipuina luak, ki kha khia ma. Khat kholam a pa, khat kholam a, kholam a pa. Huan a tu kum a, sun mi 17 na, advisor, Pu Thangthong chite na, tanute a kha nga, MKK te, ngai ka takin hong chial a, huai a leh, nungak tangval, an hawm a, va kivuh. Tampi mahmah va kivuh. Huai ni vuah tam, vuah chin a chin ni vuah tam petmah. Mi ding kan tam thei kia. Nuam. Huai a leh, an hawm a, MKK te, nungak tangval tampi na, va kivuh, va kivuh. Huan a, tu tung a, lohchinna, lohpina neite, pawl 10 pass mi sagih ahi a, pawl 12 pass mi sagih mah, BA pass mi nih om a, PhD khat, a bek a bawm, ma min toh te khat te tu a, tu kum a, 17 pa e. Kawt thum si. Chi se le tam se se. Kawt thum si kei e. A hang bel, a min kigelh lou e maw, mi thum in gelh kia. Mi 11 telna ding a, mi 13, 14 chi e. A koi pen la ding chi, kilungkham luai man kisisak. Chi, a masa pen. 86 lak a, vote thum hong sih tak chiangin, 83 voter list kisi hi. Tua teng lak a, teng tak chiangin a, a tam penpen pan kong sam ding a maw. Tua hong pai pah in a, Ai la kong sim masak sak dan in a hong pai pah pah na maw. In suai kai pah pah. Suai kai chi i thei a. Thei mahmah mete. Let man. Sine. A masa pen in a. Kua in moh pen a le, vote tam pen ding in a. Mipi lam pan khat hong gen ding uh le. Kua na um kua le tuan te kei lak lak ua. Ha? Hi lam e pasal te. Ken la thei deng in maw. Ken la thei deng in maw, dong thei lou maw. Thei uh lua maw. Bang kei ding maw. Vote tam mu pen pen. Zangkhomang. A nihna, vote 83 lak a, ama mu pen 69 mu. A nihna Pauzamuan. Vote 83 lak a 65 mu. A thumna, Liankaplun. Vote 83 lak a 60 mu. Oh. Vote 60 mu nih om lian e maw. A nihna, a vote 60 mu maw, a lina, a tam mute lak a Michael Sangboi. Aman vote 83 lak a vote 60 mu e. Tua chiangin 57 a mu nih om leuleu. Lena, tuate, a ngana, Gomuanlal. Vote 83 lak a 57 mu. A gukna, Zambiakmuan L. 57, 83 lak a. Sagihna, Chief Host a i zat uh. Mangkhankup Guite, koi. Vote 83 lak a 50 mu maw. Tua dawk chiangin a, kou zong dik ko kei le, numei dik tel kei kha le chi la, ko mahmah. Na ko ko ma. Ka hi le, ong ong bil bil. Ni kian ong ong kei maw. En, numei khat le pasal khat kibang lian. Nungak le tangval tuak hi lai le chu ko mai ding ka chi. Na hi lou le se se. Ta zen sing. Pa Gominlal. 59, mah hi e man na mu. Tua chiangin a 10na, Chinzapau M. A tawpna, 11na, Niangsialching. muan mahmah teng mah hi maw, hong ching uh. Chi e. Lungdam mahmah hi amau teng mah hi na. Ko tou tou kei maw, maw. Ahi zong i constitution ka et tak chiang in a, tai nih kizom ko te kua bang chi om tuan lou. Maw, tai man a, amau pen kilet kha, kipom. Keimah, Ngalzang khuami kipawlna, kum 2022 akipan 2025, kum thum sung, Ngalzang khua mi leh sa, mun tuamtuam a omte adingin ka pilna, neih leh lam, tha leh zung, gim leh taw, na ding a om bang sem dingin, khuami kipawlna, mimal deihsakna toh telching a ka om manin, ginom takin ka sem ding hi. Hih ka kichiamna Pasian mai leh Ngalzang khuami kipawlkhawm, pawlbawlna hong telte mai ah ka kichiam hi. Huai ban ah Laisiangthou khat, Rom te bung 13-na ah, hichi a tung a vaihawmte thu thu in om hen. Pathian thu lou in kuamah vaihawm om ngal kei ua, vaihawm mi a omte Pathian seh hi, chi. Tuni a i kitelna bang leh Pathian seh ahi a, hiai election tungtawn a Pathian seh ahi a. Huaiziakin mipite leng a thu thu man ding, sawm chang in, huaiziakin kuapeuh vaihawm mi sel tuh Pathian seh kha ahi, a selte amau tungah vaihawmna om ding, chi. Tuni'n mipite tuak tak leh deih tak a i telte uh ahi a, amau hon pina bangbang tumang tak a i om ding uh deihhuai ka sa a. Huai ban ah, a kichiamna i neih khin na hi a, kon gen khin lai dia. Keimah kidang lou, ka min biak Pa Pathian hi. Tuni in na hehpihna, hun leh nite piak in ka om ua. Tuni program hong bang kan hiam a, hehpihte na na gel uh. A bul apat na hon zatpih a, a tawp lam tanpha a, hiai tan a non pinate sang ka kipak uhi. Huaite leng Toupa tuni in vaihawm ding, makai ding, heutu muanhuai taktak non piak ding sek leng kipak in kipahthu kon gen uhi. Amen. Singam lei a, a hei mi za tamte. Pianna gam lei, mu bang ngai ding chi uh. Singam gam lei, pal in a lum zong in. Pianna gam lei, nang pai aw na e. Hei na pe ma hil thei lou di. Pianna gam lei tou gam a bawk. Hello. Na thei maw, Nalzang committee pawl kawm kou a, kou in kuan a ne mah a bang zezen a. Mun, mi tuamtuam la khawng leh Nalzang te suaksak vek ni mah hilou hia. Ahi a, khat, thil, hi lou, ka nei ua committee si leh ta nga, secretary, Mama loi maw, so na ko. Oi te, ka gen nong ko gen te, ka vote of thanks ngai lou hi. Bang khat. An nek hun hita. An nekna mun tuamtuamte leh la ni. Hiaite leh la ni aw. Lianpipi bak ua. Ha nek ua, ha nek ua. Buh leh mi tamna chi ua, ei bang kin lou. Pu Mung leh. Dam e, dam e, dam e. Limchi mahmah e. Limchi mahmah e, limchi mahmah e. Specialist ahi uh, ya, ya. Hilou tel maw. Ei ve. Kimaingal di mai voi. Kho khat sa khat. Ne nai lou. Bang e, Pa Zam. Ei vai. Chan ne te ban lak phot di vai, chan ne di vai. Sanggamte omlou lai lou. Hiai lam a leh bek khat om ua, la ni leh. A lim hia leh. Tampi nek dia chiu, heutute'n a. Ne nai lou, kidaihna di chiu a. Kidaih lou di chi leh chu boh pah di ka chi a. Hiai lam a leh, meltheih kia tham lou, khomite hi ve. Hoi. Paisuk lou e. What? Ei ve maw. Hong bei hial leh leh, huan thak dan omlou deh chia.